This is our last chance to make the landing easier for our troops through adequate preparation, namely by cutting the German supply lines. Our reconnaissance has discovered that the bridge, which was successfully destroyed during the last mission, has been rebuilt and is now more heavily guarded than before. Mine our build-up area, then lead a surprise attack on the bridge. Try to capture enemy units in the process. Once you've done this, lead all your troops across the river and destroy the bridge. Continue to the northern bridge at once. Do not enter into any battles with German reinforcements, but concentrate on your second mission objective, the destruction of the northern bridge. You will be reinforced by paratroopers once the first bridge has been destroyed. Gather your troops and destroy the strong German turret and mortar defenses. Cross the bridge and then destroy it. So, wir müssen die Brück überqueren und zerstören. Colonel. Jetzt hab ich wieder die Amis. Scheiße. Colonel. Die Franzosen waren mir lieber. Colonel. Quick. Über die Brücke. Über welche? Die da? Oh Scheiße, bist du Affe? Fire at will. Ja, Freunde, die Kacke dampft doch. Fire at will. Und noch mehr Panik. Quick. Und die Brück da, geht die wieder ganz? Come on, come on. Ein Puma, warte mal. Yes, Commander. Let's go. Mit dem Puma fahr ich auch ganz gern. Colonel. Quick. Kann ich den besetzen? Net, gell? Ready to attack. At your order. Quick. Eliminate them. We are ready, sir. Ja, mein Puma, pass auf. Hat der eine Bewaffnung? Mit Huf, oder? Ready to attack. Quick. Geh mit du rein. Schau mal um, du. Fire at will. Oha. Und ihr da, abgeschossen. Colonel. We are ready, sir. Fire at will. Und wer die da? Die SS aus dem Süden, oder was? Ready to attack. Quick. Fire at will. Löscht sie aus. Und, Mann, alles abgeknallt? Eliminate them. Pass auf, guter Zeitpunkt zum Speichern. Bevor der Ritt losgeht. Let's go. Eliminate them. Und terminiert. Let's go. Come on, come on. Was möcht ich denn jetzt? Quick. Habt ihr Trouble? Colonel, quick. Oh, Scheiße. Ready. Eliminate them. Oh Gott, was ist das denn? Unit ready. Ali Victor. Eliminate them. Attack them. Colonel. Fire at will. Ja, du Heiliger. Colonel. Wat is denn? Quick! Unit ready. Puma sei Dank. So werd i fertig win. Ready to attack. Wer kummt do her? Unit ready. Eliminate them. Ready to attack. Habt ihr Minen? Schun geh. Come on, come on. Moment. Quick. Der hat verlaufen. Der gute Mann. Eliminate them. Eliminate them. So, pass auf, verstecken do mer. Colonel, fire at will. All right, sir. Colonel. Kumm, mir gehn mer do. Das hat die Aussicht besser. We are ready, sir. Got it. Fire at will. Aber schun langsam zieht do, gell? Der Schwierigkeitsgrad. Kann grad noch härter werden. Fire at will. Tötet sie! Ready to attack. Bei der Munition. Wie tät des gewwe? Ammo. 149. Schun, gell? Colonel, let's go. So, pass auf, die Taktik lautet: Am besten net durch die Stadt marschieren. Ich glaub, mir bleiben do rum, am Strand. Wer hat gemeint, mir müssen do mit und springen? Mehr möcht er net. Colonel. Und wenn er schun net mehr möcht, dann kriegt er net mehr. Colonel, quick! We are ready, sir. Go, go, go! Bruder, du gehst bei mir, gell? Ready to attack. Alter, zurück ins Glied. Und die do, pass auf, wie viel sind das? Ready to attack. Ganzer Haufen. Ja gut, die halten die Fischstadt. Ich schlag mich durch bis zum Strand. Colonel. Quick! We are ready, sir. Go, go, go! Aha, das ist Dirndl. Ready to attack. Die berühmt-berüchtigten Waldnazis. Die treiben ihr Unwesen. Fire at will. Quick! Und das ist ja nass am Strand. Da ist schön, oder? Unit ready. Moving on. Colonel. Oh Scheiße, da vorne. Yes, Commander. Quick! Offizier, geh mir her da. Der schaut mir noch. Ja, ich befürchte, da steht was. Irgendwo da vorne, hä? Oder da hinten drin. Come on, come on. Da hinten hundsgemeiner Mörser. Quick! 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 Was hat er dann? Kein Schwanz? Unit ready. We are ready, sir. Start engine. Okay, Puma, fieri do. Was hat dann, braucht der Sprit? Sprit nicht, oder? Der geht noch. Commander? Unit ready. Go, go, go! Commander? Quick! Alter, bist du sicher? Dann schleicht der vorbei. Let's go! Ab ins Gebüsch. Quick! Oh, Scheiße. Quick! Fire at will! Löscht sie aus! Ja gut, der is schon fort. Quick! Der Herr Offizier, die dumme Sau. At your command. Fire at will. So, schickt ihn zur Hölle. Pass auf, Buam, Stellung halten. Weit is er nimmer. Unit ready to attack. Ja, pass auf. Jetzt gehn mir über die Flanke. Quick! Aber ich befürchte, da vorne irgendwo, oder? Wahrscheinlich. Ein zweiter Posten. Da sind die Sandsack. Scheiße, schee. Mit dem Mörser. Eliminate them. Go, go, go! Quick! Eliminate them. Oh, Scheiße. Wo sind seine Töter? Let's go. Vorne besitzen. All right, sir. Den brauch ich ja. Fire at will. Let's do it. Quick! Let's do it. Fire at will. Let's go. So, mal die rechte Seite gesichert. Peperotto die linke. Colonel. Quick! Eliminate them. We are ready, sir. Eliminate them. Got it. Colonel. Quick! Quick! Ja gut, ein paar Verluste muss ich nimmer, gell? Die gehört dazu. Quick! Unit ready. Colonel. Let's go. Oh, Freunde. Colonel. Unit ready. Enemy in sight. Unit ready. Enemy in sight. Ready to attack. Let's go. We are ready, sir. Go, go, go! Ja, Mann. Yes. Der mich Schleicher. Quick! Eliminate. Let's go. Bevor sie lästig wurden. Unit ready. Attack. Da werden die Panzer schon größer. Enemy in sight. Colonel, let's go. Ja, da in die Pack. Und die Buam da, die müssen um mich. Hinfort mit euch. Let's go. Eliminate them. Unit ready. Eliminate them. Colonel, quick. Unit Kumm, geh weg do. Eliminate them. Lass den Kumm. Colonel, quick. Eliminate them. Oida. Colonel. Let's go. Come on, come on. Und die Nazis noch was uff Lager. Hey, ja, die so. Hey, gmittlich, der Fall. Colonel, quick! Da is noch Mörser. Let's go. Wobei, ohne du. Die brauchst du. Artillery ready. Colonel, let's go. Quick! Pass uff, die sichern. We are ready, sir. Go, go, go! Der Puma fahrt aa rum. Yes, Colonel. Commander. Und die Buam im Gleichschritt. Go, go, go! Artillery ready. Artillery ready. Artillery ready. So, wie schaut's aus? Alle uff Marsch? Passt scho. War da e bissel heikler, aber en lockerer Sieg, oder? Aber einen Sanitäter hab ich keinen, gell? Offizier. Rifleman. Machine Gunner. Colonel, quick! Ja, pass uff, ich hab gemeint, do umrenne und die Brück zerstören. Aber jetzt speichern. Net, dass da hinten losgeht. Artillery ready. Und ihr Mörser. Holt mich drauf, doch. Was hast du denn gekriegt, die Klor? Na gut, wird schon. Kann mich draufhalten, gell? Und Mann, was sagt ihr jetzt? To the north. The Northern Village. Oh, Scheiße. Wo is der Village? Die drei Häuser? Ready to attack. Quick! Oder haben die da noch was? Unit ready. Got it. Mit der Puma in Stellung. Ja gut, die Amerikaner sind ein bissel lahm, gell? Deswegen haben die deutschen Pumas. Ready to attack. Let's go. Eliminate them. Oh, Scheiße. Ausgeschossen. Ready to attack. Quick. Unit ready. Got it. Attack. We are ready, sir. Ready to attack. Start engine. Unit ready. Colonel. Quick. Got it. Der plagt mich mit den Hinterhalten. Aber der unten geht selber, oder? Geht selber, und zwar hinten abgerissen. Genauso gehört sich das. Ready to attack. Quick. So, mir muss da hinten, oder? Wahrscheinlich. We are ready, sir. Go, go, go! Colonel. Gehn mir da hinten ohne? Ready to attack. Hurry up! Quick! Dann marschieren die da hinten rundum. Colonel. Let's go. We are ready, sir. Moving on. Ready to attack. Quick! Alter, wir marschieren durch die Wälder. Quick! Dann sind ein bisschen getarnt. Ready to attack. Artillery ready. Und der Mörser, ich glaub, den muss ich da lassen, oder? Den kann er nicht tragen. Ready to attack. Let's go. Yes. Quick. Colonel. Hey, ihr Nazis, seid ihr daheim? Quick. Die Farm-Nazis. We are ready, sir. Go, go, Colonel. Go! Was sagt er, hat er sich verschanzt? Let's go. Ready to attack. Quick. Colonel. Let's go. Und Mann, was sagt er? Unit ready. To the north. Und? Sagt er das noch nicht? Unit ready. Got it. Ready to attack. Oder möcht er alle haben? Let's go. Pass auf, was ist da unten? Oh, haben wir ein Beach oder was? Unit ready. Got it. Artillery ready. Ready to attack. Let's go. Oder hätt ich da durch müssen? Nee, oder? War nicht der Plan. Let's go. Colonel. Quick. Bumm, marsch zurück. We are ready, sir. Start engine. Oder möcht er da hinten? Moving on. Colonel, let's go. We are ready, sir. So, die Herrschaften von der ersten Kompanie, die kemmen schun langsam. Bekanntermaßen sin die die Schnellsten. Un manchmal is er e bissel ungenau, damit ma weiß, was er meint. Ready to attack. Let's go. Hurry up! Let's go. Colonel, let's go. Colonel, quick! Da will ich die Hütten besetzen. We are ready, sir. Ready to attack. Da aa nix. Quick! We are ready, sir. Start engine. Es könnt sei, dass ich was übersehen hab. Eine Kleinigkeit. Also sagt er, die Brücke zerstören. Destroy the bridges. Oh Gott, meint er mehrere? Hätt ich die aa zerstören sollen? Komm ich nochmal obi? Net, gell? Oh, Scheiße. Wart einmal. So, da war ich jetzt. Da herum. Geht noch. We are ready, sir. Go, go, go! Komm, fahrt's mal da obi. Vielleicht wollt er die aa zerstören. Ich mein, wenn er sagt Bridges, dann meint er, es sin mehrere, oder? Colonel, quick! Un die Buam da, die säubern. Artillery ready. Wie is das? Da drin waren die Jungs schon. Ready to attack. Let's go. Und Mann, die Schnauze voll. Schon, oder? We are ready, sir. Go, go, go! Der Meister Puma. Der haut die Brück weg. Ready to attack. Quick! Oh Mann. Ja gut, da is keine Sau mehr. We are ready, sir. Go, go, go! Ja, so wie schaut da aus? So ein Schlachtfeld. Überall flackern die Leichen rum. Enemy in sight. Eliminate them. Hat man richtig klar. Muss ich da? Attack 'em. Got it. Hinter hie muss ich sein, oder? Oder kommt der noch mehr? Moving on. Okay, Mann, wir sind erfolgreich. Dann wieder durch. Ready to attack. Quick! Ready to attack. Quick! Pass auf, ich besetz mal die Häuser. Ready to attack. Vielleicht bringt er was. Let's go. Nik, dass noch einer drin sitzt von de Nazis und der rinnt sich grad nik. Ja, wo fahren ihr hin? Bist du des Wahnsinns? Got it. Also Puma reißt zusammen, gell? Unten rum. Ready to attack. Quick! So, der guckt jetzt da unten rum. We are ready, sir. Ein typischer Gurkenfahrer. Go, go, go! Got it. Pass auf, Sie sind in Stellung. Ready to attack. Quick! Gruppe 1 is auch bereit. Sie fehlen noch. Die Trödel, gell? Artillery ready. Die Damen, machst du bereit? Ja, und die Brück weg. Aber jetzt speicher die. Durch, Luna, und Feuer frei. Colonel. Unit ready. Engine. Is schon hin? Noch nicht, gell? Artillery ready. We are ready, sir. Attack 'em. Enemy in sight. Bumm, wir haben's.